Представляете, пирожки былтырғы, а юҡ, нимәлә былтырғы? Теге аҙнала бешерелгән. Помните, ана минең һеңлем Луиза килеп киткән бит инде. Шул мына пирожкины бешергәйнек. Ул уже бер аҙна ашыу тора. Боҙолмаған, ну. Былай еҫе сыҡмай. Нормально. Ну, холодильникта тора инде, һуң. А, бер нәмә лә булмай. Короче, дуҫтар, представляете, даже не һөт әсегән. Прикиньте, вообще, по ходу дела. Походу, мы кашу уже отравимся, да? Кашаны мин бешерҙем свежий һөттән. Кашаны һин бешерһәң, Азалия, әсегән һөттән. Ул бы свернулась. А мына ҡара, ул ни черта не свернулась. Я уже тебе не верю. Угу, не верю. А, никакой плесени нету, күрҙеңме? Плесень это полезно. Ну не такая же плесень, а другая. Какая другая? Скажи, ее специально разводят, давай. Ее специально разводят. Специально разводят? Да. Плесень, что ли? Да. Ну вот я тоже специально развожу плесень в пирожках. И гатам. Это завтрак аристократа. Ты что ли аристократ? Ну, аристократтар ғына плесень ашайҙар ҙа һуң, во Франции. Я больше поверю в то, что ты балерина. Ну я же балерина была в детстве. Она не верит. Ты не веришь, что я ходила в балетную школу? Да верю я. Мы вот так каждый день тренировались. Вот так. Больше иду на эту стойку не ставить. У меня тут шорты. Помните, дуҫтар, мин һеҙгә анекдот һөйләгәйнем. Или ул анекдот түгелме? Короче, бер әбей больницаға ятҡан. Эләккән дә. Ни инде. А, ха, күреп тороғоҙ. Больницаға эләккән дә. Ну, врач һораған инде. Вы чем отравились тигән дә. Был әйткән инде. Грибы ела. Собрала, сварила и съела грибы. Был әбейҙе лечить иткәндәр. Ҡайтарып ебәргәндәр. Ҡайтарып ҡына ебәргәндәр икән, теге кискеһен тағын скорый менән әбей килгән. Врач һорай инде. Что на этот раз тигән инде. Да я свои грибы доела. Жалко было выкидывать. Что она? Я свои пирожки доела, жалко было выкидывать. О, шәп булды. Как всегда, блин, обламывать итә. Килдек беҙ Өфөгә, чтобы төшөрөргә вайн. Представляете, беҙгә күпме үҙебеҙҙең ауылдан добираться Өфөгә ҡәҙәр. Күпме добираться, Альберт? Бер 41 сәғәт. 41 сәғәт түгел, 40 минут или бер сәғәт. Ну, шулай инде, 40 минут или бер сәғәт. Потому что Өфөлә дофига машина, пробкалар. Һәр бер семьяла икешәр, өсәр машина алып бөткәндәр ҙә, шуның арҡаһында пробкалар хәҙер Өфөлә. Эйе, шулай ҙа һуң. Мына беҙҙең Альберт менән икебеҙгә генә бер машина. Һәйбәт тә һуң. Һин ҡасан миңә машина бирәһең? Үҙем алам инде. Мин мопедта йөрөй белмәйем. Мин велосипедта һәйбәт йөрөйөм вообще-то. Квадроцикл миңә алып бирәм тинең, Аллаһ әкбәр. Йөрөҙөң. Машина алып бирәм тинең, Аллаһ әкбәр. Нимә тағы? Даже Нимә тағы? пустыняда йөрөмәнең. Пустыняла? Даже бер анда, бер Пустыняла? машина шунда йөрөмәнең. Пустыняла ҡурҡыныс йөрөргә. Наоборот, бер нәмә өйҙә ултырманың. Анда бедуиндарҙан ҡурҡам. Һәр, короче, дуҫтар, беҙ бында Гөлсөмдө көтөп торабыҙ. Вайнда еще Алла бирһә төшөргә тейеш минең һеңлем Гөлсөм. И беҙгә кәрәк срочно күлмәк, какой-нибудь бер облегающий күлмәк кәрәк. Самый дешевый магазин мына Леди Шопҡа килдек. Леди Шопҡа килгәнлеге, вот, прикиньте, дуҫтар, ҡарағыҙ бында нимә тип яҙып ҡуйғандар. Настя, я тебя люблю, выходи за меня, тип. Прикиньте, ул, короче, Леди Шоптың хужаһы хочет жениться итергә на Насте. Между прочим, Леди Шоптың хужаһы башҡорт, а хочет жениться на Насте. Вот. Ну, значит, Настя матур и һәйбәт ҡыҙҙыр инде. Тип ышанабыҙ инде. Беҙгә надо облегающий ошондай күлмәк. О, мынау һыймаҫ микән миңә? Как думаешь, ошо күлмәк миңә һыймаҫ микән? Прикинь. Что ты так вкусно пахнешь? Я вкусно пахну. Пирожками, наверное, пахну я, блин. Я же вообще там этот, пекут же хлеб, вообще вкусно пахнет, да? Не заметила? Әйе. Я иду, я такая, капец. Я бер ергә инеп ашап сығырмын. Короче, ҡара мин ниндәй күлмәктәр алдым. Ошолар миңә һыйҙырыр. Думаешь, һыйыр миңә? Здравствуйте, я ваша тетя. Мне это платье больше идет, чем тебе, Гульсум. Да, я вообще не сомневаюсь. Так, дуҫтар, давай на күлмәк булды, хәҙер төшөрәбеҙ вайн. Смотри, я себе фото купила. Вообще самое то. Килешә? Килешә. Ну, бөтөн приемдарға можно йөрөргә. Сходка блогеровҡа. Давай костюм какой-нибудь еще. Нет, это мне для вайна надо. Давай. Ана ҡара Гөлсөмгә нисек килешә. Че меня снимаешь? Чё? Чё? Чё меня снимаете? Короче, это ты женишься на Насте, нет? Нет, ты чё? У меня есть жена, 14. На Насте не он женится, доктор, не он. Он точно женится? Конечно. А кто женится? Короче, Леди Шоптың хужаһы Баймаҡ егете женится на Насте. Чтобы никто не слышал. Ладно, не мешать мне. Короче, вообще ике күлмәкте для вайна алабыҙ. Штибidi dop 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 dop, yes, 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 штип штибidi dip штибidi double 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 double, yes, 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 yes. Ey. Ey, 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 ey. Ey. О, какие-то крутые парни на крутой тачке. Можно с вами познакомиться? А вам жена не нужна? Женщина, я жена. А вам жена случайно не нужна? Не хотят, бляха, муха. Смотрите, мы какие сексуальные. Оторвай. Бикше. Алла, твоя жена сексуальная. Микель, что мы это? Привет. О, окружили. Мне кажется, я ослеп. От вашей красоты. Күрҙеңме? Даже беҙҙең кейәү ослеп от нашей красоты, от моей красоты. Мужик. Эй, сәләм! Короче, грузовичокта мужиктар күреп ҡалдылар ҙа бер-береһенә төртөп, ҡара, ҡара тип төртәләр. Беҙ Просто яркие. Эйе, оҡшап ҡалғанбыҙ беҙ мужиктарға, прикиньте, эй, скоро уведут ваших девчонок, между прочим. Эй, Гөлсөм. О, вообще прям. Тонировка ашайһың да туҡландар. Эй, тонировка, что ли? Алло, Зарина, привет. Ишетәңме? А, что, еще не бомжуешь, говорю? А, не хочешь вернуться? Эге, ас йөрөйһөңдөр әле. Похудел, наверное, ты. Уже похудела, наверное, вообще. Минһеҙ. Угощаем, заказывайте, что хотите. Так, Это надо так на камеру все, просто. все, все блюда, пожалуйста. Все. Вот все 10 пиц, 10 видов роллов Ай, не, и 10 видов чая. Ты меня разорить, что ли, хочешь? О, 4 вида супа тоже. И 4 вида пасты, смотрите, на итальянском. На итальянском. Аль денте. Так, короче, дуҫтар, будем дегустировать. Был, короче, роллы заказать итә, тағы дүрт штук кенә килгәндәр. Ашаны ла хәҙер беҙгә ҡарап ултыра. Давай, ашашаңмы? Рулет. Давай, даже прикольненький ғына. Какой-то бер куриный рулет заказать дуҫтар. Вкусно? Прикольненький ғына вообще. Міне картофельный пюре нисек һалғандар. Вообще әҙ генә садиктағы һымаҡ. Балаларға һалалар, шуны һымаҡ ҡына. Тәмле бит, Азамат. Давай, давай, бери. Картофельное пюре прикольненько, да? Вкусно, да? Угу. Уже прикольненько. Нимә һалғандар бында? Нәжле ҡуйған, что ли? М? Ничего себе, бля. Быны бисәһе кормит. Минең тарелканы ала ашай, үҙенең сушиларын ашатты. Весь колаһын эсеп бөттө. Еще беҙҙең сәйҙе эсергә йөрөй. Еще Азамат әҙ ашай тигән була Гөлсөм. Нифига, ана күрҙеңме? Как птенца кормят. Альберт, хочешь, я тебя тоже покормлю? Просто Альберт тоже суын ашай икән, прикиньте. Обалдеть, бля. Ну там, бля. Во. Эй, вообще ҡара, һин ҡара, матур, э. Гөлсөм, һинекегә ҡарағанда матурыраҡ, ҡара. Ҡара, эсе вообще юҡ бер грамм да. Ну, вообще, у меня плоский животик. Хрен, в модели можно идти. Раил Митбаев, ҡәҙерле дуҫтар, бына ресторанда осраттыҡ. Раил Митбаев, таныш булығыҙ, был, Әйе, таныш булығыҙ, был минең кейәүем. Розовый, розовый Азамат. Ҡулыңды күргән, ҡул. Ага, ярай, һау булығыҙ. Ага, пока. Беҙ һине өҫтөңә нишләргә? Ты же можешь куртки кейергә, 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 диван төшөрөп ала. Хуҗа, бына ҡара. Очки надели? Очки не надели. Очки Альберттан алып. Әйҙә тиҙ генә теге у входа. Әйҙә тиҙ генә у входа. Мы сейчас бокалы кладем у входа. Немножко так вместе. Ну, Милюша. Рядом вот так. Ты сейчас долго будешь стоять, будем долго снимать тогда. Давай. Давай. Попивайте, типа. Давай. Раз, Раз, два, два, три. три. Это гениально просто. Это гениально. Давай еще, давай. Я хочу это быстрее смонтировать, блин. Второйға бөгөн бына бешерәм картофельная запеканка була инде. Ошолай итеп листы майҙайбыҙ, матур итеп. Вот. Һин матур итеп төшөр. Я нисек төшөрә беләм, мин Нимәкәй һин? Матур итеп төшөр. Вот, короче, ошондай стеклянный лист, мин быны Икеанан алғайным, вообще ҡалын. Ошонда һалһа, беренсе слой һалам картуф. Был, оказывается, картофельная запеканка. Короче, дуҫтар, мин, как всегда, ашарға бешерергә булһам, evet, сразу весь бешерәм. Бульон да бешереп ҡуям, второй да бешереп ҡуям, салат та эшләйем. Бына, опять-таки, минең бына бында бульон ҡайнай. Шунан һуң салатҡа бына нимә әле ул был? Свекла бешерергә ҡуйҙым. Тоже ҡайнап тора. Был, оказывается, картофельная запеканка. Мин теге ваҡыт нимәкәй ул мясо по-французски тигән булам, блин. Нифига ул мясо по-французски, оказывается, булмаған икән, дуҫтар. Прикиньте. Алдан тоҙлап, борослап ҡуйҙым. Вот. И шунан һуң өҫтөнә һалам фарш. Фарша дофига. Вот. Ҡара, уйнап тора. Ой. Кәрт уйнап тора. И мине төшөрөп тора. Шунан һуң ҡараһаң һинең төшөргәндәреңде. Тяп-ляп йәмһеҙ итеп төшөргәнһең. Нимәкәй? Нечего сказать. Короче, бына, дуҫтар, второй слой фарш алып сығам. Ҡут араһына итеп һалам да. Что прямо тәмле булһын. Фаршы дофигища булһа, тәмле була. Фаршҡа сразу һуған ҡуштым. Тегеләй нарезать итеп һалмай, потому что Альберт яратмай, Азалия тоже яратмай. Минән башҡа һуғанды берәү ҙә яратмай бында. И второй слой опять картошка. Так. Эй, какой второй? Третий слой ням башы. Кем янда сообщение яҙҙы? Любовница. А? Еще довольна ведь әле. Любовница ты, ҡара әле. Ҡайҙа камераңды туда-сюда болтать итәһең? Надо ошолай матур итеп төшөрөргә. Ты изменил бы ей со мной? Юҡ төшөрәме? Ты же меня любишь? А? Юҡ төшөрәме давай. Вот, короче, третий слой. Короче, вот, дуҫтар, ҡарағыҙ, бындай уҫтаптай ошолай не картофельная запеканка килеп сыҡты. Әҙерәк кенә пропекаться иткәс, шунан һуң сыр һалабыҙ. До 5 минут до готовности, короче говоря, сыр өҫтөнә һалабыҙ. Ну, был что-то вообще ҡалын килеп сыҡты запеканка, ҡарағыҙ ҡалынлығын. Белмәйем, конечно, пропекется юҡмы. Былай беренсе тапҡыр эшләнем. Шундай ҡалын. Я заигрываю с тобой. Ҡара бындай матур менән. Шедевриальный, шедевриальный, пришедевриальный шедевр бешерҙем. Специально һинең өсөн, күрҙеңме? Ауырлы инәңдең башы. Күпме ауырҙы. Бисмилла рахман рахим. Тәмле булһын. Альберт довольный булһын. Ва, какая красота. Өҫтөнән сыр еще һалдым. Бына майонезын алып ташларғамы? Какой. Ҡара ҡалай сочный булған ул. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Бульон менән бына. Йо, Хоҙай, суы күп булған да. Нисә улай ул, Альберт? Белмәйем, белмәйем. А-ля-ля. Это очень вкусный. Һин төшөрөп ултыр мин ашағанда. Мә тотоң телефонын. Ну, оҡшамай, что ли? Оҡшай ни? Ну, не, недовольно ҡарап ултыраһың запеканкаға. Довольно ҡарап тора. Әле уже ҡарағанһың да уже яман ҡарап ултыраһың. Как будто оҡшамайһың. Һай, ҡарағы йөрөмәй. Точно оҡшай? Тәмле, тәмле. Ух ты, былар белеп ҡалдылар ҙа мине Рафаэлла яратҡанды. Ирәмәлдән килгән. Ой, рәхмәт, рәхмәт, Илнур. Ҡара бир әле. Я, Хоҙай, бында ҡарағыҙ. Целая корзина Рафаэлла. Ой, рәхмәт, һәр бер ҡыҙ семечка урынына ашайым инде. Короче, дуҫтар, Илнур кил әле бында. Бына Илнур менән Лилия. Лилия, кил бында нимәкәй. Миңә ҡаҙы яратҡанды белеп ҡалдылар ҙа, бына Рафаэлла әпкәндәр. Һәм ҡаҙы, ҡарағыҙ, күпме? Етмәһә ул толстый вообще, ҙур. Evet. Кемгә ҡарап икән? Иремелдең размерын атап килә. Бына мин өҫтәл накрывать иттем, чтоб теге Учалыларҙы теге иҫтәре китһен өсөн һәйбәт итеп өҫтәл накрывать иттем. А то беҙҙе Илнур ныҡ матур итеп ҡаршы алды ла, миңә оят булды. Нимәләр генә юҡ, суши бешерҙем, кәбеҫтәнән салат эшләнем, зелень үҫтерҙем тиҙ генә, шашлык жарттым, картоф бешерҙем, салаттар эшләнем, балыҡты коптить иттем. Запил сосед, у них на фабрике стачка. Боже, как долго, долго, как долго думала ты. Боже, как долго, долго, как долго думала ты. И цветы все увяли.